Prometet 'moa deoc'h e teufemp en-dro da Landelo. Tour iliz Landelo. N'eo ket an iliz omp deuet da welet met Christian ur wech ouzhpenn evit fardañ yod-kerc'h. Poent eo. Christian Ya. Peseurt mod eo an traoù? Matre. Matre? Ya. Soñj 'peus a vez paseet? Ya, soñj 'm eus. Me 'ma lâret e teufen en-dro da zebriñ yod-kerc'h. Ya. Klevet 'm eus-me e oa mat da yod yod-kerc'h evit ar baotred. Ah ya Me n'on ket gaon mat da baotred, me me 'meus ket bet klevet un dra, met dre ar c'hezeg e oa mat. Lak net e rezign. Ya, da, da get startijenn un tammig, Ya, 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 ya. Ma mat ar c'hezeg, ma vez ket mat an dud. Setu. Marteze e c'hellfemp mont da ginnig yod-kerc'h dirak ti an apotiker. Hein? Ar kaourad oc'h? Ben, marteze da verzañ yod-kerc'h. Remplace un traoù un traoù modern bremañ? Ya, ya, remplace ar Viagra. Da ah, matresse war, ya, matresse vev kerkoulz da yod-kerc'h. Ah, mais kerkoulz, naturel oc'h ouzhpenn. Ah, just war. Christian, petra zo d'ober yod-kerc'h? Ul leur bleud. Hag evit ul leur bleud, pet litr a dour vez lakaet? Evit ul leur bleud, daou litr dour. Ah, ok. Ya, hag holen, quoi. Holen glas. Ya, holen glas, sur. Ya. Ha petra eo se? Mais non, ar vazh-youd. Ha petra vo graet gant ar vazh-youd? Troiañ-youd. Ah bon? Ar vazh-youd, bon. ar vazh-youd n'a o sacrée réputation. Ya. Oh, huizo, huizo, huizo ket mat neg ar vazh-youd. Da lâret eo mat da nitra, quoi. Nemet gavazioù. Yao, matre oa. Ar c'hotne, matre da oa. E oa, e oa an den kapok. Ah, setu. Ya. Diskouez deomp 'ta penaos vez graet. Ah, ben, an zeus ket doc'h bremañ. Ur c'hi mi. Digoan a yal pa preta. Ah. Ya. Moi, ça mange donc. Ar holen. Holen an tamm holen diouzhtu-se. An holen 'vez lakaet da c'houde? Oh ya, ya, me mo. De de emañ. N'on ket gen, me gouze piv war an tan o gwel de gen eo eo saloar pe bon, pe peñ ra des mod gouze. Uh -huh. Ah, met daou diwall. Ka faot ket c'hoar poulout traoù am. N'eus ket c'hall ket mont re founnus, hein. Ah nann. Doustadik. Aze zo im kat dour c'hoazh. Ya, mais c'hwi lak un pezh jour ma his pa hin. Ba, ar. Peogwir bremañ bouloù zo ket kin. Ah bon. O vez bet distrempet tout, bouloù zo ket gouze, ya. Bon, ur wech bet troet da... Bon, n'eo ket troet aze, met fardet an toaz, penaos 'vez graet da c'houde? Lakaet 'vez war an tan? Ya 'vat, pa divr. Pa divr. Pa divr. Ya. Ha treiñ. Treiñ. Ha treiñ c'hoazh. Ya. Gant ar vazh-yod. Ya. Christiane, penaos eo? Ben eo ar poazh a youd. Bremañ peogwir an dud a hiziv prest da zebriñ o lein, setu moaien deomp 'n em lak war-dro ar chidourn. Mat eo ar youd, hein? Aman. Flour eo ha poazh mat eo. Ha lak un tamm mann de, de, war loa, kalz gwelloc'h eo. Ya. Ur banne ouzhpenn. Mat-tre. Mat-tre. Mat eo. Degouezhet mat ar youl ganeomp. Mat, bremañ ouzhit penaos e vez graet yod-kerc'h. Neuze, ba, ma kontant eseañ. Deut da dreiñ ar yod amañ gant ar vazh-yod. E Landelo, allez, kenavo tudoù Atre. Kenavo, Christian Trugarec. Ya, tre, kenavo, ha ket d'ar tout. Ya. Ha chañs vat.